Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 22 Zanvye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten avan konmanse. Dan bilten tanto, Komisyon Antikoripsyon in konfirmen ki in annan en loperasyon kot erport yer swar, kot en dimoun ki ti annan en notis alert rouz lo li in ganny arete e met an detansyon. Nou pou osi vwar Independence School ki dir i satisfe avek rezilta legzanmen IGCSE e A-Level pour lannen pase, menm si COVID-19 in okazyonn lenteripsyon dan bann laklas. Touzour dan bilten, nou pou annan detay lo premye Media Award pour zournalis e lorganizasyon medya ki Fondasyon Danny Faure i lanse, sa avek bi promouvwar enn son bann lobzektif prensipal ki bonn gouvernans, latransparans e rann kont. Ozordi, en group zenn in partisip dan aktivite ki CEPS ansanm avek Sant Letid Ameriken in organize pour komemor lazournen Martin Luther King ki ti Lendi le 17 Zanvye. E aletranze, Nasyon Zini in kondannen latak ki'n annan lo en prizon dan nor-wes Yemen kot plis ki 70 dimoun in mor. Bilten an detay, Komisyon Antikoripsyon in konfirm son partisipasyon dan en loperasyon kot erport yer swar, kot en dimoun in ganny arete e deteni. Ti annan en notis alert rouz kont li ki ti'n sorti pli boner yer. Sa larestasyon lo soupsyon blansisaz larzan i vin apre ki sa dimoun ki ti'n ganny pouvwar legal lo bann kont labank pour Mukesh Valabhji Singapour ti pe esey kit pei. Nou a rapel ki ankour yer bomaten, Sef Ziz Ronnie Govinden ti cancel sa pouvwar legal ki Msye Valabhji ti'n donn sa dimoun, an dizan ki sa pouvwar i permet li kapab tir larzan lo sa bann kont, larzan ki kapab annan koneksyon avek sa 50 milyon dolar ki'n disparet. Msye Valabhji i deza en akize pour blansisaz larzan e koripsyon dan sa ka 50 milyon dolar. Sa loperasyon yer swar in fer ansanm avek lapolis an kolaborasyon avek lotorite imigrasyon. Sa sispe i ekspekte pas ankour sa Lendi le 24. Dapre lenformasyon ki SBC pe resevwar, sa dimoun i en madanm. Independence School in eksprim son satisfaksyon lo rezilta legzanmen IGCSE e A-Level pour lannen pase. Sa i menm si ti annan lenteripsyon dan bann laklas okazyonnen par pandemi COVID-19. Sa lekol i dir ki tou keksoz i an plas pour sa lannen. Parey tou lekol atraver pei, lekol Independent, ki en lekol prive, ti'n reste fermen pour en pe letan o komansman 2021, akoz pandemi COVID-19. E nek an Mars ki ti komans son bann laklas. Mezir lockdown ki lotorite lasante ti mete akoz serten etidyan ek ansenyan ti tonm malad avek sa viris, ti fer ki bann ansenyan ti bezwen pran bann mezir inovativ e fer zot leson atraver internet pour etidyan pa tonm deryer dan zot laprantisaz. Avek rezilta legzanmen IGCSE ek A-Level ki'n sorti, ki bann etidyan sa lekol ti fer an Novanm lannen pase, direkter Independence School, Andy Esparon, i dir zot satisfe, prenon kont difikilte laprantisaz atraver internet e osi peryod izolasyon e karantenn ki bann etidyan ti bezwen sibir. I dir plis etidyan in fer legzanmen e zot in osi skor bann pli o grad konpare avek 2020. E napa en gran diferans. Savedir ki montre nou pour dir sa remote learning, online learning, pa'n afekte nou performans tro bokou. I annan en pti dekalaz lo kote overall pass rate ki nou get lo kote kantite zanfan ki ganny grade A, A stars to C. Me selman zeneralman, i napa en gran diferans. So nou vreman, vreman satisfe avek performans nou bann zanfan. Parey si ou pe get lo nou kote A-Levels, nou ganny 100% pass rate lo kote A-Levels. Nou'n remarke ki nou bann grades A stars to A in ogmante. I annan plis zanfan konpare avek lannen pase ki'n perform vreman byen lo sa kote. E menm zafer lo kote IGCSEs, nou bann top performers, zot in perform as expected and even pli byen ki nou ti ekspekte osi. Msye Esparon, petet ki bann prosedir lekol in etabli pour fer ki zot in ganny sa bon rezilta? Well, nou'n kontinyen, kanmenm zanfan ti pe travay kot lakour, nou'n kontinyen ensiste ki nou bann ansenyan i donn zot sa sipor. Nou'n kontinyen get bann, parey bann extra classes, bann laklas ki, parey bann zanfan ki ti pe en pti pe, letan zot in retourn lekol, ki ti pe struggle en pti pe lo zot size, zot in kapab fer attend bann laklas an plis pour kapab ganny sa sipor avek zot bann ansenyan. Apre nou'n asiste osi parey zot fer bokou bann past papers. E bann keksoz koumsa ki bann ansenyan in met an plas, ki'n ede pour, mon krwar, ed zanfan pour zot kapab perform, pour zot abilite ki zot kapab. Par kont, Lekol Independent i dir lenpak COVID in annan en gran lefe lo performans bann etidyan dan matematik. Dan rezilta legzanmen IGCSE, 77% bann etidyan ti ganny grad C oubyen pli o, pour A level, sa ti 74%. Sa se ki nou remarke ki annan en pti pe plis rediksyon dan nou grades A stars to C, konpare avek lannen pase. E parey ou okouran, matematik i enn sa bann size ki zanfan i bezwen sa sipor plis face to face avek sa ansenyan. So, kekfwa sanmenm sa ki in annan sa lenpak. Me nou konman lekol, nou'n get sa konman pa en pwen feb, me en keksoz pour nou travay lo la, e nou pe met an plas bann prosedir, nou bann ansenyan pe reget mannyer zot fer keksoz, pour nou gete si mannyer nou kapab, lannen prosen, improve performans dan sa size. Akoz mon krwar zeneralman, parey ou'n tann Minister koze dan lepase, matematik i enn sa size ki dan pei antye, i annan en problenm performans. En lot legzanmen kot bann etidyan International School in fer ekstrememan byen, i dan DELF skoler. Pour nivo A2, in annan 100% pas parmi sa 10 etidyan ki'n fer sa legzanmen, e dan nivo B1, tou le 55 etidyan in pas. Konsernan larantre lekol, Independence School pou ouver konpletman pour tou etidyan apartir Lendi le 24 Zanvye, eksepte dan lakres. E pe pran plizyer mezir pour asir sekirite bann etidyan e ansenyan. Tou nou bann ansenyan in fer antigen test, sa ti arive yer, e avek sa rezilta nou'n kapab fer sir ki lekol i at least safe pour zanfan retournen. Ki nou osi pe fer, nou'n osi aste en pe sa bann antigen kits ki nou annan la. So, si i annan zanfan ki pe montre sentonm, menm staff, nou pou fer test kot lekol menm e nou kapab tir sa bann zanfan dan lekol as quickly as possible, pour fer sir ki, you know, sa viris pa propaze. Ler ou pe koz lo bann zafer, bann mezir ki zot pe pran kot lekol, eski petet zot pe ankouraz osi bann ansenyan pour fini pran tou zot vaksen? Byensir, e sa dan tou kominikasyon ki nou annan avek nou bann ansenyan, menm avek paran, e menm bann zanfan ki annan laz pour pran sa Pfizer, nou pe ankouraz paran pour fer sir ki zot al pran zot Pfizer, e menm letan i ariv zot ler pour pran zot booster dose, ki zot al pran zot booster dose. Definitivman, nou pe ankouraz sa. An zeneral, nou annan plis ki 80% nou bann staff ki'n pran vaksen. E menm nou bann zanfan osi i dan sa menm poursantaz. Zournalis e bann lorganizasyon medya Sesel pou kapab ganny rekonnet pour travay ki zot pe fer dan promouvwar bonn gouvernans, latransparans e rann kont. Sa atraver premye Danny Faure Foundation's Media Award ki'n fek lanse dan kat kategori pour zournalis radyo, televizyon, lapres ekrit e osi medya nimerik. Ganyan sa konpetisyon pour sak kategori pou ganny 25,000 roupi. Pour sa premye edisyon Media Award ki Fondasyon Danny Faure pe organize, zournalis e bann lenstitisyon medya pou kapab partisipe avek travay ki zot in fer ki'n ede sansibiliz dimoun e angaz zot plis dan bann reportaz, lartik e progranm ki'n promouvwar bonn gouvernans, latransparans e rann kont. Letan nou annan latransparans, nou annan akse a lenformasyon, e bann dimoun, bann zournalis, i annan en rol, medya an zeneral, i annan en rol kle pour zwe ladan, pour fer piblik konnen ki pe pase lo nivo sosyo-ekonomik e politik dan pei, kot i veye, kot bann dimoun, lotorite, napa okenn labi pouvwar, ensidswit. E la, i tonm dan rann kont. OK? E dan sa sans, kot bann zournalis i ede pour promouvwar latransparans, rann kont e bonn gouvernans. E i form parti toulezour dan louvraz zournalis sa. La, i annan en pti teks mon'n resevwar lo nou laplikasyon. Sa konpetisyon in deza ouver pour bann partisipan kapab soumet zot travay, e zot travay in bezwen ganny pibliye dan zournal ou pase lo radyo ou televizyon ki ganny rekonnet isi ant le 1er Zanvye e le 31 Desanm 2021. Fondasyon Danny Faure Media Award i pou en levennman anyel. Letan nou pe fer li toulezan, par egzanp, e toulezan nou swazir enn sa bann pilye pour nou fer anba la, i pous bann zournalis pour zot fer pli byen. Pour zot, par egzanp, dir, gete, lannen pase, mon'n partisipe, mon pa'n gannyen, petet mon pa'n pous ase, mon pa'n tro fouye, mon pa'n fer striktir byen mon reportaz, ensidswit, mon pa'n demann kestyon ki mon devret demande. Travay ki bann zournalis i partisip avek, i kapab dan sa trwa langaz nasyonal, Kreol, Angle e Franse. Zot bezwen donn nou en link kote nou pou war sa soumisyon ki zot pe fer. Ok, mon konnen par egzanp SBC i archive serten zot bann keksoz online, i available. I annan bann zournal osi ki met zot bann keksoz online. Oubyen si par egzanp ou pa online, ou kapab upload li dan Google Drive, e apre ou share sa link avek nou. Dezyenm keksoz ki fodre zot fer, akoz nou, par egzanp, dan nou komite ziri, i annan bann dimoun ki anglofonn, e i pa koz Kreol ditou, nou pou bezwen en transcript ki zot donnen an Angle, si zot in soumet an Kreol oubyen an Franse, pour ki sa bann dimoun, manm ziri, zot kapab zize. Bann travay pou ganny zize par en group set ziri ki pou ganny dirize par reprezantan Komisyon Medya. Lezot lorganizasyon ki pou ganny reprezante i enkli Transparency Initiative Seychelles, Lenstiti Guy Morel, Liniversite Sesel e en lorganizasyon enternasyonal. I pou osi annan en zournalis etranze spesyalize dan lenvestigasyon e osi en zournalis retrete Seselwa. Konpetisyon i ouver ziska le 31 Mars sa lannen. E prezantasyon pri pou fer an Me pour koensid avek Lazournen Enternasyonal Laliberte Lapres. Citizen Engagement Platform, CEPS, in lans en konpetisyon poenm, sanson e diskour konman parti son progranm ki'n prevwar pour sa lannen. Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, in fer sa lanons ozordi pandan en aktivite pour komemor lazournen Martin Luther King, en gran aktivis e dirizan en mouvman lo drwa imen Lanmerik. Sa lazournen ti selebre Lendi le 17 Zanvye. Sa lannen, sa aktivite in ganny sipor Sant Letid Ameriken e in deroul anba tenm Mon Rev. Dream as a teacher is to see all students one day, why not starting from today, valuing, appreciating, and taking their education very seriously. En group senk zenn ti partaz zot rev e zot bann lakonplisman kot seremoni pour selebre lazournen Dokter Martin Luther King, ki sa lannen ti tonm le 17 Zanvye. Me ozordi, annou aret zis rev en moman, annou viv sak moman e annou vin akle nou prop moman. Platform ki regroup bann asosyasyon sosyete sivil, CEPS, ansanm avek Sant Letid Ameriken, ti met ansanm sa aktivite anba tenm Mon Rev. Mon rev en sosyete kot dimoun avek dezabilite i ganny respekte parey tou lezot dimoun. Kot napa diskriminasyon akoz nou dezabilite. En sosyete kot nou kapab travay e osi annan nou prop fanmir. Mon rev en Sesel avek en pep an bonn sante, avek en pep ki fyer anba son paviyon, kot pe sant son lim nasyonal. Mon Rev i osi tenm en konpetisyon ki CEPS in fek lanse, kot Sef Egzekitif Alvin Lawrence in envit tou dimoun, zanfan konman adilt, pour partisipe avek swa en poenm, sanson ou en diskour. Pou annan pri larzan pour bann ganyan ki pou anonse an Zen sa lannen. Nou pou ganny nou en koleksyon laspirasyon e sanson par nou prop sitwayen ki nou pou kapab servi dan nou bann levennman, ki nou bann politisyen, letan zot pe dray, zot pe al travay, zot pa ankor ganny letan konsilte, zot kapab ekoute, i ava enspir zot, i ava annan dokiman ki nou a kapab pibliye konman poenm e diskour. Msye Lawrence i dir ki bi sa aktivite ozordi i premye pa dan zot demars pour ankouraz konsiltasyon ant bann dirizan e bann lezot dimoun dan sosyete. E sa ki nou pe fer ozordi, i enn sa bann mwayen. I enn sa bann metod. I pa pou zanmen efektiv si CEO, chair, oubyen detrwa nou dan sosyete sivil, nou debout devan e nou koz lo la. I bezwen trouv partisipasyon sitwayen. I bezwen anmenn sa langazman sitwayen. Pour ki sa bann dimoun ki pran desizyon i tann nou rev. E nou osi, nou angaz nou pour fer nou rev vin en realite. Chairman CEPS, Françoise Larue, i dir ki bann zenn pe ganny ankouraze pour partisip plis dan bann aktivite nasyonal. Akoz nou anvi tat pour nou sosyete e angaz nou sitwayen, sirtou nou bann zenn, bann ki pe leve, pour nou kapab kontinyen partisipe. Ti osi annan performans par bann zenn Konsey Nasyonal Lazenes. E vwala, nou Nouvel an Bref in anmenn nou alafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Enrico pou prezant ou nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.